Эфирде Къарачай-Черкес Кърал телерадиокомпанияны къарачай бёлюмю. Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. Радио бериуюбюзню башлайбыз. Бизни заманында эс бёлюнмегенлей джашаудан кетген талай фахмулу адамыбыз барды. Халкъыбызны тин хазнасын дуниягъа белгили этиб, аны сакълар джанындан кюрешген аллай адамларыбызны бири Гебенланы Бекирни джашы Имамутдинни джашауна, чыгъармачылыгъына да тыйыншлысыча багъа берилмегенди. Къарачай-малкъар театр искусствону тарихинде махтаулу драматургланы, режиссёрланы, актёрланы атларын айтыргъа боллукъду. Алай а Геммача не джаны бла да фахмулу, творчество бла джашагъан адам 100 джылдан бир тууады. Ол белгили адамны юсюнден театровед Боташланы Хабишланы Зинхараны очеркин окъуюкъ. Гебен улуну таныгъан, аны творчествосу бла шагъырей болгъан белгили адамла Гемманы аты Шимал Кавказны маданият тарихинде ёмюрлюкге алтын суу бла джазылгъанына ишексиз болгъанларын чертгенлей тургъандыла. Къарачай-малкъар культураны джулдузлары Шахмурзаланы Саид, Отарланы Омар, Къулийланы Къайсын, Эбзаланы Шахарбий Гебенланы Гемманы этген ишлерини миллетибизни тин байлыгъын, адетлерин, энчилигин сакълаб, тёлюлеге сингдириуде уллу магъанасы болгъанын ангылаб, уллу багъа бергендиле. Батчаланы Мусса бла Алийланы Шахарбий а Гемманы биринчи постановкаларыны юслеринден спектакль салыргъа талпыгъандыла. Гемма бла бир заманда джашаб, аны таныгъан адамла айтхандан, ол театрны ишин деменгили, джик-джигине дери билген адам болгъанды. Музыка творчествону алыб къарасакъ, кеси музыка джазыб, аны ноталагъа салыб, кеси джырлагъан бла къалмай, музыка инструментле да этгенди. Тепсегенин, сурат салгъанын айтма да къой. Пьесаны джазыб, аны сахнада салыб, актёрлагъа да рольну къалай ойнаргъа кереклисин кёргюзюб, спектакльни декорацияларын, макъамларын уста джарашдыргъанды. Миллет театрны къурар ючюн театрны ишинден хапарлары болгъандан сора да миллетни культурасын иги билирге, сюерге, аны энчилиги бла саулай дунияны шагъырей этерге тырмашыргъа керекди. Аллай адамланы ишлерине берилгенлери, сююнюулери халкъны сюймеклигин ёлчемсиз этеди. Профессионал театрны къураугъа биринчи атламла этилген заманда къарачай халкъгъа аллай адам Гебенланы Гемма туугъанды. Тёгерегинде адамла бла дженгил бир тил табыб, къарачай, орус, тегей тилледе кескин сёлешген Гебен улу культура ингирлени джаны болуб къалгъанды. Адамны халисинде эм гитче шартчыгъын кёре, эслей билгени, аны чам халда уста эниклеб къойгъаны адамланы илешдириб, кесине мукъладисча тартханды. Литератор, къарачай миллет драматургияны тамалын салгъан адам, 1934 джылдан бери Совет Союзну Джазыучуларыны союзуну члени Гебенланы Бекирни джашы Имамутдин Хурзук элде туугъанды. Туугъан элинде ал башлагъан классланы тауусхандан сора ол Баталпашинск станциягъа келиб, биринчи училищеде, артда Эрденков къарнашланы энчи школларында 2 джылны къыл къобузда согъаргъа юренеди. Революциягъа дери Баталпашинскеде Кавказны учундургъан тартыуларын согъуб, тепсеб, гынттылы оюнчукъла кёргюзюб, джылда бир кере бардырылгъан тау ингирлеге да тири къошулгъанды. 1918 джыл Николай Тягны Рядно салгъан орус-украин музыка комедияда ойнагъанды. Гемма Москвада консерваторияда окъугъан кёзюуде Шаркъны уруннганларыны коммунист университетинде концертде Совет Союзну айтылгъан балеринасы Екатерина Гельцер бла Стемейге баргъаны, ол концертде болгъан Биджиланы Асхатны юй бийчеси Суламиф Борисовна кёрюб, Гебен улуну фахмусун багъалы таш бла, гемма деген бла тенглешдиргенди. Андан сора Гебен улуну псевдоними Гемма болады. Хюрметли джерни эртдени эшитдиреди макъамын. Ёхтем ариу тауларыма узата таулу саламын. Ёхтем ариу тауларыма узата таулу саламын. Салам джашнагъан джериме, ауушну башы кёгюме, къууанчны джазгъан кёлюме. Джууукъ болугъуз элиме. Салам бешикде сабийге, арбазда чакъгъан балийге, махтау чакъырмай кесине, адепни тутхан келиннге. Махтау чакъырмай кесине, адепни тутхан келиннге. Салам джашнагъан джериме, ауушну башы кёгюме, къууанчны джазгъан кёлюме. Джууукъ болугъуз элиме. Салам наратха, ташха да, джылла агъартхан къартха да, сюйген ишине ашыгъып, узаба баргъан джашха да, сюйген ишине ашыгъып, узаба баргъан джашха да. Салам джашнагъан джериме, ауушну башы кёгюме, къууанчны джазгъан кёлюме. Джууукъ болугъуз элиме. Салам букъбургъа, терекге, чайкъалгъан будай сабаннга, джерни берекетли этген хурметли таулу адамгъа, джерни берекетли этген хурметли таулу адамгъа. Салам джашнагъан джериме, ауушну башы кёгюме, къууанчны джазгъан кёлюме. Джууукъ болугъуз элиме. Салам джашнагъан джериме, ауушну башы кёгюме, къууанчны джазгъан кёлюме. Джууукъ болугъуз элиме. Салам джашнагъан джериме, ауушну башы кёгюме, къууанчны джазгъан кёлюме. Джууукъ болугъуз элиме. Москвада окъугъан кёзюуюнде Гемма театр искусствогъа къызынады. Алай а юйде болуму тапсыз болуп, окъууун бошагъынчы ызына къайтады. Артда Орджоникидзеде устаз институтну филология факультетине кирип, аны битдиргенинден сора аспирантурасын тауусады. Искусствогъа сюймеклиги, театргъа джюреги бла берилгени Гебен улугъа тынчлыкъ бермей, 1925 джыл Учкуланда биринчи драмкружокну къурайды. Анда ойнагъан биринчи актёрла хирург Баскаев Пётр, Батчаланы Абулкерим, комсомол къыз Джуккаланы Сыйлы, Гебенланы Акълима, Борлакъланы Хоштай, Борлакъланы Магомет, къумукълу Шамсудинов Осман, дагъыда башхала. Къарачайны бютеу ёзенлеринде айланып, Гемманы «Кючюбюз бирликде», «Къарча», «Сюймекликни джулдузу», «Дарафат бла Хаулат», «Эски адетле», «Къарангылыкъ», «Коллектив бла кюч» деген пьесаларын салгъандыла. Гемманы спектакльлерине хар элде сюйюп къарагъандыла. Аланы кёбюсю бюгюннге дери сакъланмагъандыла. Гемма пьеса джазгъандан сора да литература эм кёчюрюу ишле бла да кюрешгенди. Аны эсге алып, аны 1934-чю джыл СССР-ни Джазыучуларыны союзуна аладыла. Гебен улу тау миллетни джашауларын, халилерин, менталитетлерин толу ачыкълагъаннга санап, тегей драматург Эмбек Тлатовну джангы чыкъгъан «Шейх», «Эки нёгер» деген пьесаларын сюйюп кёчюргенди. Темаланы джигитлигинден сора да Гемма кесини спектакльлеринде къарачай-малкъар культураны ата-бабаларыбыздан келген адетлериндеча къараучуланы да оюннга тартып, миллетибизни энчилигин кёргюзгенди. Кёрген адамла айтхандан, 1934-чю, 41-чи джыллада Микоян шахарны педагогика техникумунда Гемманы башламчылыгъы бла къуралгъан студент театр коллективни репертуарында да спектакльге къараргъа келген адамланы сахнагъа чыгъарып, импровизация халда ойнагъан пьесалары болгъанды. Аллай затланы Гебен улу иш этип этгенди. Нек дегенде, спектакльни ойнагъанла бла къараучуланы арасында экспромт ушакъла къарачай халкъны эсинде сакъланнган традицияла джорукъладыла. Алай бла Къарачайны бютеу эллеринде драма кружокла, драматургла, артистле болуп башлайдыла. Гемма Учундуруп, Эбзеланы Шахарбий, Мамчуланы Мустафа, Семенланы Кёгала, Чыпчыкъланы Мариям, дагъыда башхала сахна искусствогъа илешедиле. Миллет театр къураргъа къызыннган интеллигенция театр керек деген сёзлени тюрлю-тюрлю конференциялада, элледе джыйылыулада, газетле бла журналланы бетлеринде баямлап башлайдыла. Къарачай автоном областны аралыгъы Микоян шахар 1929-чу джыл джангы ишлене башланса да, миллет театр амалсыз кереклисин ангылайды джамагъат. Хоншу республикалада тышындан келген режиссёрла бла актёрла болушуп, миллет театрла къуралсала да, Гебенланы Гемма ангылайды: фольклор традицияланы тамалында къуралыргъа керекди миллет театр. Алайсыз а анга джашау джокъду. Педтехникумда Гебен улу аны тилден сора да актёр усталыкъны, музыканы дерслерин береди. Джаш адамланы грим салыргъа юретеди. Аны башчылыгъы бла кесини сахнасы, мекямы, актёрлары, репертуары, спектакльлерине таймаздан келиучю къараучулары бла профессионалладан артха къалмагъан студент труппа къуралады. Гебен улуну этген иннетлери техникумну директору Къаракетланы Исмайылдан таймаздан болушлукъ тапханлай турадыла. Къаракетланы Исмайылны уа кесини студентлеринден миллет культурадан терен хапарлы, нени да билген устазла этип чыгъарыргъа мураты болгъанды. Аны алай этер ючюн да кюрешгенди. 1940-чы джыл Москвада ГИТИС-ге окъургъа биринчи театр группа къуралгъан заманда областны тамадалары да, культура къуллукъчула да педтехникумну сохталарын тыйыншлы кёредиле. Уллу Ата джурт къазауат ызы бла 14 джыллыкъ кёчгюнчюлюк къарачай искусствону ёсюмюн тохтатадыла. 20 джылны Гемма искусстводан тышында къалады. Ол музыканы кесине джазады. Гебен улуну джангыз джашы къазауатда ёледи. Ол заманлада Гемма 70 джылгъа джууукълашхан эди. Джамагъат эмда культура онгсузлукъну ауур хауасы Гемманы къалгъан джашауун кесине бойсундурады. Аны театр ишине, оюмларына джангы къуллукъчула да сангырау къаладыла. Ол джыллада Гемманы джангызлыгъы бла джюрек мытахлыгъын джазгъан джангыз къобузу болгъанды. Гебен улу Имамутдинни джашауу драмалыды. Орта Азиядан сау-эсен джуртуна къайтып, Черкесскеде устаз училищеде ишлеп, джангы макъамла джаратып, ресторанда, оркестрде ойнап, музыка инструментле этип, солургъа заман тапмаса да, саулай джашауу насыбы къарачай театрда миллетни фольклор традициялары сакъланмагъанларына джарсыйды. Къарт адам аны алайлыгъын тюрлендирир мадары болмагъанын ангылап, бушуу этеди. Гебен улу талай джыргъа да макъам салгъанды. Аланы бир къаууму республикан радиону фондунда сакъланады. Аланы бири Хапчаланы Роза джырлагъан «Къобаннга» деген джыргъа тынгылатыргъа излейбиз. сени къойнунгда ойнарла. Джашауумда биринчи кере мен Гемманы 1970-чи джыллада Дружба элни базарында кёргенме, дейди Боташланы Зинхара. Къайдан эсе да, джюрекни теренинден чыкъгъанча ариу макъамгъа эсим кетиб, басыныб тургъан адамланы ичлери бла джырыб, уллу тёгерек кёзлюклери бла уллайгъан адам шиндикде олтуруб, кёзлерин джабыб, къобузда согъа тургъанын кёреме, деб джазады Зинхара. Къатында къанганы юсюнде къыл къобуз джата эди. Анга къараргъа келген миллет «Гемма, Гемма» деб шыбырдай, кёзлерине ургъан джыламукъларын сюрте, энтда бир джукъ сокъ деб тилей эдиле. Ол огъай демей эди. Адамланы айтханларындан, Гемма хар ыйых сайын къобуз сатаргъа излегенча базаргъа келиб, къобузун сёлешдире эди. Базаргъа джыйылгъан миллетни къобузну багъасын сорургъа да акъылларына келмей эди. Гемманы уа бир уллу затны сакълагъанча, юйдегилери бла джыйылыб, аны макъамларына тынгыларгъа талпыб келе эдиле узакъ элледен адамла. Ол заманда огъуна ол сейир адамны юсюнден джомакълы хапарла джюрюй эдиле халкъда. Ким биледи, Гемма къобузда тартыуларын сокъгъан заманда аны кёз аллында сохталарыны джарыкъ тюрсюнлерими, биринчи спектаклими сюеле эдиле, огъесе биринчи актёрларымы? Къайсы миллетде да Гебенланы Гемманы аты миллет театрны белгиси боллукъ эди. Биз а чабышыуда кёз гинджибизча сакъларгъа керек адамыбызны сансыз этиб унутуб турабыз. Гемманы джаны тынчлыкъ тапмай, театрда кёлекке болуб айлана эсе да, ким биледи? Бюгюн биз, кесибизни культура бла искусствону къуллукъчуларына санагъан адамла, борчубузгъа ат башындан къарагъаныбызны кёрюб. Багъалы радиогъа тынгылаучула, Гебенланы Гемманы юсюнден хапарыбызны бошай, ол макъамын салгъан «Ата джуртумда» деген джыргъа тынгылатыргъа излейбиз. Багъалы радио тынгылаучула, биз муну бла бюгюннгю радио бериуюбюзню бошайбыз. Аны бардыргъан Джанкёзланы Тохтар, звукорежиссёр Къобанланы Ансар. Эсен къалыгъыз.